Bore da bawb. Diolch i chi. Bore da ar y pedwerydd Sul o'r Advent. Mae'r bedwaredd ganwyll wedi cael ei chynna y bore yma. Dwi'n mor falch o'ch gweld. Cael a chael oedd hi. Newydd ddychwelyd o wyliau teuluol yn yr Alpau. Ac am siwrna ein llefus, da ni wedi gael i gyrraedd y bore yma. Cyrraedd y gwely am hanner awr wedi 3. Maddewch i mi os gwelwch fi yn Pendwmpian. Yn ffodus mae breuddwyd a chwsg yn themau pwysig i'r neges heddiw. Fy mod wedi dychwelyd mewn un darn o wyliau sgïo, dwi wedi cael anwyd go drwm. Felly, maddewch i mi os na ddo fi yn agos atach chi y bore yma. Dwi'n awyddus sicrhau nad ydych chi yn ei gael ac yn gallu mwynhau'r gwyliau yn y modd mwyaf priodol. Dechreuwn felly ein haddoliad drwy gydganu'r garol 450. I orwedd mewn preseb, roedd creuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y ser oedd yn syllu ar dlws faban Mair yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Tyd Iesu'n hymyl ac aros o hyd, i'n caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithio blant bychain, pob gwlad a phob iaith, a dŵg ni i'r gwmni ar derfyn ein taith. Prif yr emyn 450. Dyma ddarllen o benod gyntaf yr Efengyl yn ôl Matthew, y 19fed adnod hyd y 5 ar 20. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist.
pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd. Fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân, a chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywelyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr, ei gollwng y maes yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd, a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a gynhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a waredau ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele bydd y wyrif yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a galwyr ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Dyma ddarllen ymellach o'r Efengil yn ôl Matthew, yr ail benod, adnod 13 hyd y 15. Wedi iddynt ymadal, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd, ac yn dweud, Cod, a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a ffo i'r Aifft, ac aros yna hyd nes y dwedef wrthyt. Oherwydd y mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn i ladd. Yna cododd Joseph a chymerodd y plentyn a'i fam gyda gef lwyn nos ac ymadael i'r Aifft. Arosodd yno hyd farwolaeth Herod, fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. O'r Aifft, y gelwais fy mab. Byddai bendith ar y darllen a'r gwrando o iair sanctaidd. Trown at yr arglwydd yn awr mewn gweddi. O Dduw grasol, mae dy weithredoedd mor annisgwyl. Mae'n anodd dy ddeall weithiau pan fyddyn siarad â ni. Fyddai ato mewn ffyrdd ac mewn lleoedd cwbl annisgwyl, ac yn aml methwn dy adnabod pan fyddi'n sefyll yn ein plith. Neu, yn ein breuddwydion, disg ni fod neffro idd bresenoldeb, ac idd bresenoldeb mewn eraill o'n cwmpas. A helpa ni i mateb pan fyddi'n galw, na wyddym i ble mae'r ffordd yn arwain. Galluoga ni i gerdded mewn ffydd, yn ymddiried yn y daith sydd o'n blaen, drwy Iesu Grist ein harglwydd, baban annwyl Bethlehem. Arglwydd i ti mae'r diolch, ein bod ni yma i gyd. Fel crewr fe wyddost beth ydy teimladau mam, beth ydy teimladau yn ogystal tad. Diolchwn i ti am esiampl Joseph, ffigwr o gryfder tawel a ffydd ddofn. Boed i ni ddysgu o'i ostyneiddrwydd fel saer coed o Nazareth. Peidiwn anghofio ei ymroddiad i dy ewyllus ac yn gefn i Mair.
Roen ni'r dewder I ddilyn dy alwad fel y gwnaeth Joseph, a chadw yn driw a chyfiawn tuag at aelodau ein teulu, fel y gwnaeth Joseph tuag at Mair. Arwain ni I efelychu'r ffydd a'r teyrngarwch hwn, fel y gallwn hefyd ymddiried yn llwyr yn dy gynlluniau drosom. Waeth beth for heria sy'n ein hwynebu. A phan ddaeth o dywyllwch y groth I ola dydd, roedd modd dy weld tithau. Roedd y ti yno gyda Mair a Joseph. Ac yn y mab, does dim modd deall a pha wahaniaeth rwy ti yma. A dyna sy'n cyfri yma I aros, Duw gyda ni, I ni fod gyda thi. Diolch I ti, o Emmanuel. Baban Bethlehem Ephrata, ceidwad dyn. Yr hwn yn dysgodd wrthweddio I ddweud ein tad. Yr hwnnwyd yn y nefoedd. Sancteiddio'r denw, deler dy denas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddear. Dy roi ni heddiw bara benyddiol, a maddau ni yn dyled, fel y maddiw ninnau yn dyledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, yn eseiddo ti denas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Parhawn ein haddoliad trwy ganu'r drydedd Carol Dafydd Jones, sef Carol 441. Carol o'r traddodiad Plygain. Fel sydd yn amlwg yn y traddodiad hwnnw, nid ond sôn am y Nadolig, ond fywyd a gweinidogaeth yr Iesu sydd yn amlwg yn y traddodiad Plygain. Felly, fe ganwn wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfaroca erioed, darfu I Moses a'r proffwydi, dweud amdano cyn I ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a prynwr dynol ryw. Dyma gyfaill heiddau garau, a'i glodfori fwy nag un, prynu bywyd, talyn dyled, a'n glenhau a'i waed ei hun. Frodyr, dewch, llawen hewch, diolchwch iddo byth na thewch. Rhif yr emyn, 441.
Wn i ddim os ydych chi wedi bod yn aros mewn gwesty yn y mynyddoedd uchel yn yr Alpau. Dyna oedd ein hanes yr wythnos sydd newydd fod. Oedd y gwesty yn hyfryd iawn, ond wedi eilioli dwywaith uchder yr Wyddfa. Bron 7,000 o droedfeddi yn uwch lefel y môr. A wn i ddim os gwyddoch chi bryd hynny, ond mae'n cael ein anodd cael hyd i ocsigen. Oherwydd mae'r argeuledd ocsigen yn gostwng o ddeutu 20%. A gafodd hynny effaith drom ar fy nghwsg i. Fe dorodd fy mhatrwm cysgu. O'n i'n cysgu, dihuno, cysgu, dihuno. A'r fantais, os allwch chi alw hynny yn fantais, yw eich bod yn mwy ymwybodol o'ch breuddwydion wrth i chi ddeffro yng nghanol breuddwyd. Ac roedd nifer o'r breuddwydion yn ailadrodd fel record yn sound, yn ailadrodd. Ac un o'r breuddwydion hynny, mwy fel hunlle os hoffech chi, oedd fy mod wedi anghofio fy mod yn gorfod paratoi pregeth i chi heddiw. Panig llwyr. Diolch i'r drefn, rwyf wedi paratoi, ac ni wireddodd yr hunllef yna. Ond mae hyn yn fat goffa o stori amserol, adeg y Nadolig. Am freuddwyd a gafodd ei drafod rhwng gŵr a gwraig. Efallai eich fod chi wedi clywed yr hanes yma'r blaen, a mae'n werth i hailadrodd. Chydig ddyddiau cyn y Nadolig, deffrodd dynes un bore dweud wrth ei gŵr, fe wnes i freuddwydio, dy fod wedi rhaid mwclus o aur pur i mi ar gyfer y Nadolig. Beth wyt ti'n ei feddwl yw ystyr y freuddwyd hon? O, atebodd y gŵr, cei wybod y diwrnod ar ôl fore. Y bore wedyn, trodd at ei gŵr a dweud yr un peth. Fe wnes i freuddwydio eto, dy fod wedi rhoi mwclus o aur pur i mi ar gyfer y Nadolig. Beth wyt ti'n feddwl ydy ystyr y freuddwyd hon? O, cei wybod y fori, meddai. Ar y trydydd bore, deffrodd y wraig a gwenu ar ei gŵr. Fe wnes i freuddwydio, dy fod wedi rhoi mwclus o aur pur i mi ar gyfer y Nadolig. Beth wyt ti'n feddwl yw ystyr y freuddwyd hon? Gwenodd yn ôl, o, cei di wybod heno, meddai. Y noson honno, daeth y gŵr atref gyda phecyn bach wedi lapio'n ofalus a'i gyflwyno i wraig. Roedd hi wrth ei bodd, a gorodd hi y pecyn yn ofalus, ond pam wnaeth hi, syndod iddi, daeth o hyd i lyfr. Roedd y llyfr yn dwyn y teitl Sut Mae Dehongli Breuddwydion. Breuddwydion, gweledigaethau, gobeithion, ofnau, dyma'r tyrmor sydd yn cyfuno rhain i nifer o bobl. Ydyn ni'n gwybod pa un o'r rhain sydd yn rheoli yn effeithio bywydau rhai sydd yn agos atom yn Nadolig hwn? Ai ofnau, ai gobeithion, neu freuddwydion? Ydy gwir a gwragedd yn deall ei gilydd? Yn amlwg, dim yn y stori ddigri y soniais amdano. Un yn disgwyl mwclus, a llall methu glir a chymryd yr hynt. Efallai bydd stori Nadolig Joseph a Mair yn un hatgoffa pa mor anodd y gall hyn fod. Mae'n anodd i ddyn wybod beth sydd yn digwydd oddi mewn i fenyw. Mae rhai dynion yn sylweddoli hyn yn gynnar iawn yn ei bywydau priodasol,
ac y maent yn rhoi gorau i'r ymdrech. Ac yn ymdrin â hynny drwy adrodd jocs a chwerthin am yr anallu hwn. Mae eraill ohonom yn rhoi cynnig da arni, ond pa bynnag mor sensitif y byddwn yn ceisio bod, mae'n adegau pam nad ydym byth yn deall mewn gwirionedd. Beth peryg yw ceisio rhagdybio beth mae menyw yn ei meddwl neu yn ei dimle. Beth yr un mor beryg yw peidio deall beth mae menyw yn ei feddwl neu yn ei dimlo. Mae Matthew wrth adrodd hanes y Nadolig yn ddoeth iawn. Yn ysgoi ceisio cyfleu sy'n mae Mair yn teimlo, yw bod am esgor ar fab Duw a hitha yn wyrif. Sefyllfa ofidus a chymleth iawn. Mae Matthew yn cynnig gogwydd arall ar enedigaeth Iesu yn ei efengyl. Nid o safbwynt sy'n mae merch yn teimlo, ond o safbwynt un dyn tawel. Dyn sy'n cael ei esgeluso yn rhy aml wrth adrodd hanes y Nadolig. Y saer coed wrth gwrs o Nazareth. Nad yw Joseph yn siarad gair yn y Beibl, mae Matthew yn cynnig llais a llwyfan i Joseph, a diolch am hynny. Noder hyn, o'r holl straeon sydd gennym ar gyfarchiad yr angel Gabriel i Mair, ein holl straeon pasiant y Nadolig gyda gwasanaethau yr ysgol Sul, y straeon sydd gennym am ofn ac ymddiriedais a ffydd Mair sydd gennym, straeon prydferth a thrawiadol iawn, a byddai yn cyffwrdd arnyn nhw heno. Ond nid yw'r un o'r straeon hynny yn dod o efengyl Matthew. Daw'r holl straeon am rôl Mair yng ngeni Iesu o efengyl Lug yn unig. Yn ytrach mae hanes Matthew am enedigaeth Iesu yn canolbwyntio ar y gŵr, yn canolbwyntio ar Joseph, hanes ymddangosiad yr angel, nid i Mair, ond i Joseph a geir gan Matthew. Mae'n rhoi'r manylion nid sut roedd Mair yn teimlo, ond sut roedd Joseph yn teimlo. Fe gofiwn yn yr Israel yr oes honno, roedd priodas yn broses ddeuol, yn broses 2 gam os hoffech chi. Y cam cyntaf oedd dyweddio. Bryd hynny roedd merch ieuanc yn cael ei addo i ddyn, ac yr oedd gan y dyn hawliau cyfreithiol drosti. Ond yn aml mi fasa hi yn parhau i fyw gyda'i rhieni, hyd buasau'r ferch yn dod yn wraig ar ddiwrnod ei priodas. Yn ystod y cyfnod hwn, rhwng dyweddio a phriodi, y canfuwyd bod Mair yn feichiog, sefyllfa gywilyddus. Roedd Joseph, meddai Matthew, yn ddyn cyfiawn. Roedd yn gwybod am ac wedi penderfynu na allai fwrw ymlaen ar priodas lawn. Hynny, doedd o ddim am ei chywilyddio yn gyhoeddus, meddai Matthew. Wrth iddo ystyried y sefyllfa hon fe aeth i gysgu. Yn ei gwsg, mewn breuddwyd, yr ymddangosodd angel yr arglwydd. Felly, roedd neges yr angel yn wahanol i efengyl Lug, wedi chyfeirio at Joseph ac yn anarferol mewn breuddwyd tro yma. Roedd y geiriau gysurus nac ofna wedi cyfeirio at Joseph. Joseph, fab Dafydd, paid â gofni cymeryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a gynhedlwyd yn ddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, ac mae ef a wereda ei bobl oddi wrth eu pechodau.
A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymyn a chymryd Mair yn wraig iddi. At Joseph daeth y gorchymyn I alw ei enw yn Iesu. Yr addewid y byddai'n achub y bobl rhag eu pechodau. Yn ddiddorol iawn wrth ymchwilio yn y Testament Newydd i'r profiad o freuddwydio. Mond Joseph a'r doethion yw'r unig rai yn y Testament Newydd sydd yn profi negeseuon anylion mewn breuddwyd. Rydym ni'n cysylltu llawer o weithiau gyda stori'r Nadolig, cenhedlu o'r ysbryd glân, anylion ymddangos I bobl, seren ryfeddol yn y dwyrain, cred Mair a'i pharodrwydd I genhedlu, ac wrth gwrs y wyrth ddofn honno o Dduw yn dod i'n plith. Yr ymgnadawliad yn y mab a galwyr ef Emmanuel. Ond digwyddodd math arall o wyrth 2000 o flynyddoedd yn ôl. Un yr ydym yn aml yn ei anghofio, neu yn ei golli. Roedd Matthew wedi deall yn byrion. Yr wyrth a'r neges radical yr oedd yn ei adrodd. Mewn cymdeithas oedd yn disgwyl I wraig fod yn ifydd i'w gŵr, dyma sefyllfa ble roedd gŵr yn ifydd i'w wraig. Roedd dyn yn dosturiol ac yn parchu sefyllfa'r fenyw. Yr oedd y sefyllfa hon yn gymles ac yn fudus i'r gŵr a'r wraig, ac eto roedd Joseph yn ymddiried ynddi. Gallwn ni ddychmygu yn y cyfnod hwnnw, dioddefodd y dyn hwn, gywilydd a gwawd cymdeithasol. Ni ellir symleiddio stori I olygu yn unig bod Joseph yn ei fyddhau I angel. Pa mor bwysig yw'r neges honno, ni ddaeth yr angel ond am chydig eiliadau mewn breuddwyd. Roedd Mair yn feichiog ac yn bresennol y mywyd Joseph, ac yn real iawn am 9 mis hir. Ac am y 9 mis hynny y bydd Joseph yn ifydd i'w wraig. Roedd yn aros ac yn gwylio beth oedd yn digwydd gyda Mair. Y broses ddirgel honno o dwf dwyfol y tu mewn I fenyw, yr oedd yn ifydd. Ond yn wahanol I Mair, roedd yn rhaid I Joseph baratoi ar gyfer yr un sanctaeth, i'w gael ei esgor trwy gorff ei wraig. Dyna wir gamp, perthynas a chariad i'w ceisio deall y llall. Mae menywod y dynion yn cael ein anodd deall ei gilydd, gan ei bod yn gallu bod yn wahanol iawn. Ein reality dynol yw ein bod hi'n anodd gwybod beth sy'n digwydd y tu mewn I unrhyw un heblaw ni ein hunan, boed ni'n wryw neu'n fenyw. Ond mae ymddiried yn beth bynnag sy'n digwydd yn anoddach fyth. A mae bod yn ifydd i'r hyn sy'n digwydd y tu fewn I berson arall. Wel, anodd yw'r sefyllfa honno, a dyna beth yw gwerth. Ac eto, dyna'r union beth yw gwir gariad, cariad y Nadolig, gwir cariad yw ymddiried yn yr hyn sy'n digwydd oddi mewn I berson arall. Nid yw perthnasoedd sy'n parhau mewn bywyd yn rhai sy'n seiliedig ar eiliadau, llipa neu freuddwydion wedi camgyfeirio, fel pe bai breuddwyd yn unig yn gallu gwneud I chi garu rhywun.
Nid yw breuddwydion yn gwneud i chi garu rhywun, ond nid yw breuddwydion yn eich dysgu i ymddiried. Mae gwir gariad a gwir gariadon yn gwybod nad breuddwyd yw eu cariad. Ydy mae cariad dofn yn ymddiried yn sancteiddrwydd y person arall. Senario'r Nadolig, fel y mae Matthew yn ei gyflwyno, yw bod dyn, Joseph, wedi dysgu ymddiried yn sancteiddrwydd person arall, y wraig Mair. Dyna'r wers y mae Joseph yn ei roi i ni heddiw. Y Joseph sy'n rhy aml yn cael ei ysglyso a'i anghofio. Mae'n rhoi wers i ddynion yn sicr, rhoi esiampl o dadolaeth a fod yn ŵr, cyfiawn ac yn ddiamod. Yn fy nghyfnod fel bargyfreithiwr, gwelai sawl dyn a oedd yn dysgu sut oedd gyfalu am blentyn na chafodd ei eni iddyn nhw. Ond bod cyfrifoldeb gofal yn syrthio ar ei ysgwyddau nhw. Tad maith, llystad, a tadau eraill y does i ar draws yn gwbl absennol o fywydau plentyn. Mi welais i'r cyfan a gwelais i y gorau a'r gweitha. Pwy na all edmygu Joseph wrth iddo baratoi ar gyfer yr un sanctaidd? Mab y nef, baban Bethlem, ceidwad dyn. Beth sydd yn taro rhywun yw dyma ben teulu gyfalgar, tawel, ond cryf, yn diogelu y baban dwyfol. Gwelir hyn yn amlwg unwaith yn rhagor, wrth iddo wrando unwaith yn rhagor, a gweithredu unwaith yn rhagor ar neges angel mewn breuddwyd arall. Cododd Joseph a chymerodd y plentyn a'i fam gyda gef liw nos ac ymadael i'r aifft. Arhosodd yno hyd farwolaeth Herod, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd drwy'r proffwyd. O'r aifft y gelwais fy mab. Yn wir, yn union fel Mair, roedd Joseph mewn gwirionedd yn paratoi bywydau ar gyfer yr un sanctaidd, Emmanuel. Ond mae gwers Joseph yn cael ei chynnig i bob un ohonom, nid i ddynion yn unig. Un rôl yw efelychu ymddiriedais Joseph. Gallwn ninnau fod yn ifydd i ddirgelwch. Gallwn ninnau hefyd ddilyn rhywbeth nad ydym yn ei ddeall. Gallwn ninnau hefyd ymddiried ym mhresenoldeb a thwf Duw mewn rhywun arall, ac ymfalchio yn hynny. Gall fod yn wraig i ni, efallai mai ein gŵr ni ydyw, efallai mai ein plant ni ydyw, ein cymunedau ble rydyn ni'n ceisio canfod y diwdod. Heddiw, pa un a ydym yn ddynion neu'n fenywod, dim ond trwy rhywun arall y gall y mwyafrif ohonom brofi'r sanctaidd a'r cariad dwyfol. Ond yn wir, os dewisodd Duw ymgnawdoli trwy ferch Hebreaidd dlawd ganrifoedd yn ôl, gall Dduw fod yn ymgnawdoledig trwy unrhyw un heddiw. Mond i ni ymddiried a bod yn amyneddgar. Mae'n gofyn gwaith ac i ni gefnogi sancteirwydd ein gilydd. Felly heddiw, rwyf yn cynnig y diffiniad hwn o gariad parhaus, sef ymddiried a chefnogi sancteirwydd y person arall. Y person hwnnw yw eich gŵr, eich gwraig, eich plant. Y person arall hwnnw yn eich bywyd yw eich cydymaeth, eich ffrind, eich cymuned, mae'n drwg ni. Y mae'r person hwnnw bwy bynnag y Duw yn sanctaeth, oherwydd y mae Duw yn ymgnawdoli ynddynt. Nid yn unig
Oherwydd ein bod ni wedi'n creu yn nelwedd Duw. Ond fel pobl Duw, mae'r gallu gennym i ni fagu neu coleddu ein potensial dwyfol yn llawn, trwy weithredoedd o gariad, gostyngeidrwydd a ffydd. Mae'n Nadolig yn wyl o ymddiried yn sancteidrwydd a potensial y person arall. Wrth i chi ddathlu y Nadolig hwn, cofiwch am Joseph, y saer coed o Nazareth, y dyn cyfiawn, yr arweinydd teuluol tawel, yr un a oedd yn ifydd i'w wraig ac i gynllun Duw. Joseph, Dafydd, paid a gofni cymryd mair o'n wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a gynhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Mwyn i enw. Amen. I gloi ein addoliad canwn y bedwaredd garol o dewch ffyddloniaid, rhif yr emyn 463. O dewch ffyddloniaid, ollan orfoleddu, o dewch i Fethlehem dre, wele fe anwyd, brenin yr angolion, o dewch ac addolwn, o dewch ac addolwn, o dewch ac addolwn Grist o'r nef. O cenwch angylion, cenwch gorfalelwch, o cenwch wy holl ddinasyddion y nef. Gair y trygwyddol yma'n ddyn ymddengys, o dewch ac addolwn, o dewch ac addolwn, o dewch ac addolwn Grist o'r nef. Rhif yr emyn 463.
henffych ein ceidwad, henffych well eu teddiw. Gadewch i ni glodfori dy ogoniant. Arglwydd, wrth adael y lle hwn, caniatau dy fendith fod gyda ni. Bydd yn nerth i'n teithiau, yn obaith i'n llwybrau, ac yn gariad yn ein cymdeithas yn odolig hwn. Boed bendith a thangnefedd arnoch yn ystod yr wyl, yn enw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen.